Við erum að fara að tala um það sem Jón Nordal sagði einu sinni við mig. Að aftaka Jóns Arasonar og sona hans í Skálholti væri mesti glæpur Íslandssögunar. Það ekki fylgi hér og eftir. Ég bað Illuga Jökulsson að yrkja ljóð þá aftök og heitir það Velkomin biskup. Kolbeinn Ketilsson syngur það verk á sem strengjasveit í lok þáttar. En hér í upphafi og allra síðast í þættinum heyrum við í alveg einstaklega merkilegum, skemmtilegum og háfleygum félögum karla eða kanúka, söngmunga sem kalla sig Watches Tules. Og við heyrum tvo heila þætti, ótröflaða, upphafsþátt og lokaþátt úr handriti Þorláks Helga biskups, en hann samdi eða tók saman Þorlákstíðir, tíðasöng. Dr. Robert Abraham Ottosson, kennari minn og allara þjóðarinnar, skrifa doktorsritgerð um þessa Þorlákstíðir til að kanna hvort þetta væri hið eiginlega fyrsta tónverk Íslendinga eða hvort að Þorlákur hafi sótt lagstúa hingað þangað og Dr. Robert fór ferðalagi Evrópu og víðar í öll söfn sem gætu hugsanlega haft átt fyrirmyndir af þessum Þorlákstíðum. Svo við vitum það ekki ennþá, en ég hef skammast mér fyrir að segja að ég hef aldrei lesið niðurstöður Dóttars Róbjörs. Ég hef ekki gefið mér tíma til þess, en ég held að þið ættu að gera það, eða tónvísindar menn framtíðarnar. Lesið Dóttars Ríkis, Dóttars Róbjörs Abrahams Óttarssonar. Við heyrum þættin í heild, það er ekki klifta og þá að þeir feitaði niður eins og þeir dagskrárgerða menn út að sem skeri við alla helgustu músík sem til er í heiminum í tíma og ótíma. Við hlustum á þetta og þetta var sungið í Skálholti og ég minnist þess í þessu sambandi að þeir komu að tala við tónlistarstjóra Ríkis út að sem undirritaðan og sögðust þeirri hljóðrita Þorlákstíðir að hluta þeirra, ég man það ekki, nema hvað við Heimir, séra Heimir Steinsson fórum í Skálholt þegar þetta hófst. Hvernig það endaði man ég ekki, en það var allavega frumkvæði kom frá þeim. Útvarpi tók undir það, þegar tónlistarstjóri, og ég man hvað við vorum stoltir þegar við heyrðum þennan söng. Ég þór ekki að úttala mig um hvernig þessa upptöku fórum, en þarna gerði útvarpið eitthvað gott, eitthvað að viti. Já, góðan dag. Við ætlum í þykistu leik. Við segjum að við séum stödd í hæstarétti Íslands. Endur upptaka máls frá 1550. Dómari er sestur sætis, hæstaréttar dómari, forseti og meðdómendur, það er fullskipaði dómur. Húsið er tróðfullt af gestum að norðan og sunnlendingum.
mikil spenna í lofti eins og sagt í útvarpinu. Ekki stemning? Jú, það stemning. Saksóknari hefur fengið á sig gagnrýni frá verjandanum. Í eyru dómara fyrir þær sakir að hann sé að lesa upp úr alls konar gögnum og heimildum sem ekki eru skráðar og verjandinn hafi ekki fengið eintak af og vildi láta bara slíta þessum dómi að það væri óverjandi að verjandinn fengi ekki málsgögn í hendur í upphafi réttarhaldsins og dómari þeir komast þeirra niðurstöðu þeir þrýr í svona bekkur reykfylltu bakherbergi að verjandinn mætti þá trufla framsögu saksóknara og spyrja hvernig sem hún títt í hug hvaðan hefur þetta? Hvaða heimild þetta? Það var leift, myndi ég. Sannsynleikur saksóknara í þessu mínileikrit okkar heitir Illífi Jökulsson landsfrægur útvarpsmaður þegar áratuga rithöfundur og skáld og hann hefur sagt mér ákæruskjalið og byggir það á ótrúlegustu sneplum sem hann hefur fundið sem sjálfsagt eru allir skrifaðar af óvinum Jóns Arasonar, sunnlendingum og pókaprestum hérna fyrir sunnan norðarmenn hafa mótmælt þessu alveg miklu hörku en réttarhaldið fer nú samt fram á þessum nótum verjandinn heitir Guðmundur og sá sig hér talar og þar verður reynt að komast að því hvort að maðurinn segur glæp gegn mannkyninu eða gegn Jóni Arasyni eða gegn norðlendingum eða hverju sem og minnir nú einna helst á á rannsóknarréttin í Evrópu í kringum 1550 sem var þá mjög aktífur við það að drepa menn og brenna og fyrir það aðla fyrir sitjandi gróðsögum alls konar svartakaldur en í raun að sagði það sem menn gefur sér ekki almennt grinn fyrir var það að rannsóknarréttunum var að drepa gyðinga það að segja gyðinga sem hefur snúist til kristinnar trúar og voru bara eiginlega villitrúar menn og í þeim skilningi páa þeir hefur bara látið skýrast til þess að losna við alls konar hérna óþægindi og árásir hinn að sann kristnu svo minnir þetta nú líka á réttar heldin yfir serbum eftir þeir hefðu sprengt Sarajevo í loft upp og voru teknir fyrir þann glæp og yfirheyrðir og dæmdir og síðan sem ekki síst minnir þetta óneitanlega á Kafka þann tjekknaska sem á millistíðsárunum skrifaði heimsfræga bók og stórmerkilega sem heitir Réttarhaldið og þar sem að maður er handtekinn mánudags og færður í böndum fangelsi en hann fær aldrei að vita hvað hann er sakaður að hafa gert af sér. Ég man ekki hvernig svo saga endar. Þetta er svona langa vitleysa hvernig
menn sem hafa völd geta misnotað þau. Og höfum þetta ekki lengra, við bara gefum í þessu þykjustuleik, við gefum saksóknarinn Illuga Jökulssyni orðið og þá leið verjandarnir sem reynir að malda í móinn. Þegar þá við, en má líka taka undir með saksóknar að og finna sér knúin til þess að þessi glæpir Jóns Arasonar hafa nú verið daldi svakalegir. Spurningin sem er verið að leita að hér er ósköp einföld. Var Jón Arason góður kall eða vondur? Við skulum hlusta á hvernig þetta fyrir fram. Síðast en ekki síst er ástæða til að nefna réttaröldin sem fóru fram 1945 í lok þess árs og áfram yfir hvað á ég að kalla það, blóðhundum nasista í Nürnberg sem endaði með sjálfsmáðum, hengingum og fangelsisdómi en þó aðeins yfir þeim allra æðstu eins og Himmler og Goebbels og hvað þessir brjálæðingar hétu. Hafið það í huga þegar þau hlustum á og þetta réttar allt. Ég baði að yrkja fyrir mig ljóð.
Já. Manstu eitthvað eftir því hvernig það gerðist? Já, ég man bara... Þóttu upp í útarpi? Já, ég var þá upp í útarpi og var nú ekki, ég var mjög einbúnaður yfir þessi boði því ég var nú svo sem ekki mikið að sinna skáldskap og eitthvað aðeins. En það var fljótlega þegar þú baðst mig að setja saman eitthvað sem að tengdist Jóni eða ævi hans, þá var það fljótlega ofan á hjá mér að setja saman eitthvað sem myndi með einhverjum hætti á það hvað ævi hans og hugðarefni hefði í raun og verið fjölbreytt. Já. Og síðan hérna eins og ég kem kannski á eftir þegar ég fyrir að tala um ævi hans sjálfa þá endaðu því að hann var hálsökvinn eins og allir vita og svo saga var sögð að hérna Já, allir, já að, já, við, já ég vona það Svo saga var sögð sko að það hefði að böðullin hefði þurft að höggva hann sjö sinnum áður en hálsinn losnaði frá Nei, áður en hausinn losnaði frá búknum og það tengdi ég sko við hvert högg þá hefði þá hvert högg var átti að vera svona einhvers konar loka koss fyrir sko einhverja tiltekna tiltekin þátt eða persónu í ævi Jóns því að hann var eins og ég segi hann lifði mjög langa ævi og á þessum tíma og fékkst við mjög margt og var mjög margra andlita og ólíkra. Allsum leiti minni mig þessa litla sem ég veit hann á Jónas Hallgrímsson. Já og þó átti hann ennþá fleiri andlit því auk þessum hann var skáld og hérna svona andlegur og hafði áhuga andlegum málum þá var náttúrulega Jón líka valdsmaður og stórbokki hann stjórnmálamaður bara stjórnmálamaður pólitíkus já og var ekkert alltaf vondur að meðulum þannig að hérna þannig að sagður að haldi einu manni sagt að það er að skjóta örja Já, já. En ég syns að ég fann hjá þegar þú baðst mig að koma hér aftur og hérna og kynna Jón eitthvað Já. Þá fann ég ekki í fórum mínum grein sem ég hef einhvern tímann skrifað og sennilega aldrei birt nokkuð staðar ævi Jóns. Þannig að ég var að spyrja hvort ég ætti ekki bara að lesa hann Þetta hérna. Bara lúksus. Hefst þá lesturinn. Jón Arason Hólabiskup var sennilega fættur 1483 að Grýtu í Eyjafirði. Foreldrar hans voru Ari Sigurðsson og Elín Magnúsdóttir kölluð Bláhossa. Ari var ráðsmaður Hólastóls á Miklagarði í Eyjafirði og umboðsmaður Stólsjarða í Eyjafirði og Þingeyjarsýslu en mun hafa látist þegar sonur hans var það bil 15 ára. Jón flutti þá með móður sinni að Laugalandi. Þau voru sögð bláfátæk og oft hafa soltið, en þær sögur eru reyndar vafasamar. Það skapast oft slíkar sögur mikla menn sem svo eru kallaðir, því þannig verður mikilfengleiki þeirra enn meiri ef þeir hafa brotist til áhrifa sinna úr sárri örbirð. Líklega voru kjör þeirra Elínar Bláhossu og Jóns sonar hennar bara alveg sæmileg. Jón lærði við klaustrið og munkaþverá þar sem móðurbróðir Elínar Einar Ísleifsson hafði verið ábóti sem meðal annars bendir til þess að Bláhossa og sonar hennar hefði falla verið íkja fátæk. Þar lagði hann stund á lestur, skrift og tíðasöng og einhverja latínu þótt deilt hafi verið hversu vel hann hafi verið að sér á því máli. Seinna á ævinni orti hann að gefnu tilefni þegar Böðvar nokkur hafi dregið kunnáttu hans í latínu í Eva. Latína er listmæt, lögsnar Böðvar, í henni ég kann, ekki par Böðvar. En hefur þar líklega gert full lítið úr kunnáttu sinni. Hann hefur allavega kunnað nóg í latínu til að brúka við messur,
En þær fóru þá að mestu fram á latínu, eins og þeir gera náttúrulega enn að stórum hluta í kaþólskunni. Jón þótti snemma bráðger og efnilegur og er nefndur í hópi presta að Hólum 1507 og hefur þá verið tekin saman við Helgu Sigurðardóttur. Prestu var náttúrulega bannað að kvænast en hér úr landi eins og sumstarannastar var kíkirinn gjarnan settur fyrir blindauga þegar kvennamál presta úr annars vegar. Flestir áttu fastar sambýliskonur sem engum datt í hugað hamast við. Og voru það ekki kallað fylgikonur? Fylgikonur, jafnvel hjákonur, eitthvað sem liður, sem þetta var bara, bara sjálfsagt mál, sko. Gott platt. Já, engin hérna, engin amaðist við þessu. Nei, nei. Helga var á svipuðum aldri og Jón, hún var sagð af ágætum ættum en ekki auðug. Áður en hún kynntist Jóni var hún skeið, talin hafi verið fylgikona prests sem kannski hétt Ólafur Daðason og átti með honum dóttur sem Þóra hétt og ólst upp með Jóni Arasinni. 1505 gerðist hún fylgikona Jóns en í því fólst formlegt samkomlag milli aðila, kaupmáli og brúðkaupsveisla en ekki formlegt brúðkaup. Börn úr slíku hjónabandi voru óskilgetin en foreldrarnir ættleituðu venjulega 16 ára aldur. Þau Helga og Jón eignuðust 9 börn en 6 komist upp, Ari, Magnús, Þórun, Sigurður, Björn og Helga. Árið 1522 er vitað að Helga ættleiti elstu sinni sína 2 en ættleiðingar á hinum börnunum er ekki vitað. Rami Jóns varð nokkuð skjótur. Hann varð skjólstæðingur norska biskupsins Gottskálks Nikulássonar á Hólum sem seinna fekk viðurnefni Grimmi og spunnist Gottskálk Grimma því líkar þjóðsögur að hann er biskupinn sem Galdraloftur reyndi löngu seinna að særa fram, fyrst í sögum og svo í leikriti Jóhann Sigurjónssonar. Ég tek eftir því þegar að lesa mig til svona menn. Já. Og ég vil mun eldri. Já, já. Hvað Íslendingar hafa stokki milli landa snarlega? Já, já, þeir gerðu það miklu meira heldur en þarna svona 17. og 18. öldinni. Við höfum einhvern, já það. Já, já. Við höfum einhvern veginn haft tillegu að ég allavega að halda þeir þeirra bara hókra heima. Þeir voru alltaf á ferðalegu milli landa. Já, á þessum tíma voru kjör Íslendinga miklu betri en þeir eru seinna. Þeir voru ekki dverri heldur en í nágrannlöndunum á svona þessum 14. og 15. Ég held að þau vanmetum sem sagt hvað Íslandi forna var sko international. Já, já. Það er ekki sammála því? Jú, ég hugsa það sé alveg rétt. Já. Við höldum að þeirra verið ykkur úr kóðum. Já, já. Já, það var seinna, en ekki á þessum tíma, sko. Já. En allavega Gottskálk Grimmi, þótt hann hafði ekki verið lamba að leika sér við, þá var hann ekki í hótinu grimmari en aðrir og hann reyndist Jóni Arasinni vel allavega. Og fyrir atbeina Gottskálks biskups fekk Jón ýmis brauð næstu árin. 1509 var hann orðinn prófastur og svo kallaður almennilegur dómari í hluta Eyjafjarðar. En hann sinnti líka veraldlegum umsvifum fyrir kirkjuna og mun hafa gegnt sýslum að sem bætti í Vaðlasýslu sem var sjaldgæft klerka. 1515 varð hann ráðsmaður Hólastóls og annaðist einhverjum fjármál og búsýslu. Hvað sem líður sögum fátækt í uppeldinu þá hefur hann þá verið orðinn sterkefnaður og 1519 gaf hann móður sinni jörð henni til framfærslu en hún dvaldist þá í klaustrinu að Munkaþverá. Hann þarna er hann orðinn framkvæmdastjóri. Já, já. Hann hefur eiginlega ferilsinn sem svona sambland af klerki og framkvæmdamanni og er það síðan alltaf tíð, sko. Já.
Og þetta leiti fór Jón tvívegis til Noregs í erindum Gottskálks biskups. Þannig að séu þau, tvívegis, skreppa. Já, hérna, Hólastóll áttu mér sér skip sem að Jón sigldi á og í fyrra skipti náði hann í timbur í dómkirkju að Hólum og í því síðar að leta hann smíða kirkjunni Gullkaleik. Í annari siglingunni var skip Hólastóls nærri sokkið í Illviðri. 1519 fekk Jón Odda á Rangárvöllum sem erkibiskupsveiting var fyrir en hann sat þar aldrei. Þótt að þykja vissulega prýði að því fyrir Odda að hafa Jón Arason á skrá yfir sína sóknarpresta. Við lát Gottskálks biskups Grimma 1520 fóru Jón og Pétur nokkur Pálsson í fyrstu sameiginlega með forstöðu Hólastóls en seinna tók Jón einn við þeim starfa og fór jafnframt með biskupsvald yfir megin hluta Hóladæmis. Hann tók í arf frá Gottskálk erðamál Jóns Sigmundssonar en þar varum að ræða flóknar deilur jarðir og fé svo flóknar að engin ástæða er til að reyna að rekja þær hér en þar var allavega við mikla veraldlega höfðingja að eiga en hafi þeir talið að Jón yrði auðveldari við viðfangsheldur en Gottskálk þá fór það á annan veg. Til átaka kom milli Jóns og höfðingjans Teits Þorleifssonar ríka við Sveinstaði út af þessum málum snemma árs 1522. Þá hafði biskup 60 vopnaða menn en Teitur 80 en ábótin á Þingeyrum Einar Benediktsson gekk á milli. Eftir Ögmundur Pálsson biskup í Skálholti kom frá Noregi sama ár og hafði verið veitt forstaða Hólastóls þangað til nýr biskup yrði settur niður norðanlands. Þá tók Ögmundur málstað Teits og vildi svifta Jón Arason völdum á Hólum. Hvaða persónuleiki kemur út úr þessu? Þetta er stórbóki bara á öllum sögum. Hvað meinar með stórbóki? Ég þykist nú bara maður sem að lætur ekki hlut sinn fyrir neinum og hann er ágjarn. Það er nokkuð ljóst. Prestar í Hólabiskupsdæmi kusu þá Jón biskup í óþökk Ögmundar og sendi hann Jóni þrívegis áminningarbréf en Jón kom sér alltaf undan því að hlusta á það. Einu sinni sendi Jón einn presta sinna í biskupsklæðum til að taka við bréfi Ögmundar ásamt Ara Jónssyni síni sínum sem þá var orðin helsta hjálparhella föður síns þótt ekki væri hann orðin tvítugur. Öðru sinni flúði Jón frá Hólum þegar fyrirnefndur Pétur Pálsson kom þangað með skammarbréf Skálholtsbiskups. Önnur saga hermir að hann hafi látið handtaka síra Pétur og haldið honum föngnum í 5 nætur. Og í þriðja skiptið hélt hann sendiboða Ögmundar sem þá var síra Jón Einarsson veislu en neitaði samt að taka við bréfa. Þannig að sjáum við að hann hefur bæði verið brögðóttur og býsna áfyrirleitin. Já, maður fer nú bara hægt að hafa saman með það. Nei. Hann er pindur húmor líka. Hann heldur manninu veistlu þótt að neitaði að taka við bréfinu. Snemma árs 1523 lét Ögmundur dæma Jón frá bæði umboði Hólastóls og prestskap og skildu allar eigur hans falla til Ögmundar. Jón sendi þá mann í Skálholt um páskana til að friðmælast við Ögmund en sá konsta því að Jón að Ögmundur væri þá einmitt á leiðinni til Hóla með 300 manns til að handsama Jón. Sendimaður Jóns komst norður rétt á undan Ögmundi á leiði hans og reið Jón þegar burt og hugðist komast í skip til Noregs. Ögmundur hótaði kaupmannum öllu illu eða þeir flyttu Jón úr landi en Jón sagðist ekki myndu spara Ögmundi og mönnum hans blý og púður eins og hann komst að orði ef þeir reyndi að taka sig höndum. En nú sendi Jón síðan einn presta sinna til Hóla til að lesa stefnu yfir Ögmundi og svo lagði hann frá landi
og eftir 14 daga hrakninga komu þeir Jón aftur að landi í Húsavík en náðu svo lokum klakklaust til Noregs. Því næst fór Jón til Danmerkur þar sem Friðrik fyrsti konungur var nýtekin við eftir að hafa hrundið Kristjáni öðrum frá völdum. Mikla rústur voru þá á Norðurlöndum bæði veraldleg valdabaráttu hver ætti að vera kóngur hvar. En þá var Kalmar samband allar á Norðurlandana í andar slitrunum. Það var á þessum tíma sem Noregur varð í raun valda lítill útkjálki í ríkinu og fjalla lokum alveg undir Dani og stóðu svo skipan öldum saman. En brátt tóku trúardeilur líka að blandast inn í erjur Norðurlandamanna. Martin Luther hafði neglt mótmælendagreinar sínar gegn kaþólsku kirkjunni á dyrnar í Dómkirkjunni í Wittenberg 1517 og spruttu strax af þeim miklar og harðar deilur og kongar og furstar voru næstu árin í óða enn að gera upp við sig hvaða afstöðu þeir ætti að taka í þeim deilum. Það hennir í galtnandi til dæmis. Já. Friðrik fyrsti var kaþólskur og tók kóngur biskupsembættinu af Íslandi vel, samþykkti biskupskjör hans og skipaði erkibiskupi í Niðarósi að gera slíkt því sama. Hvað var svona merkilegt við hennar Niðarós? Þetta var bara, ég hef aldrei komið á galt, það líki ekki bara vel við samgöngum, lítur að vera. Hvar er hann aftur? Hann er svona með miðbyggi í Norri, einhvers dag. Er hann ekki norðar? Nei. Norðarlega? Ekki mjög. Ég held hann sé miðbyggi, en ekki spyrja mig um norska landafræði, ég er vondur í því. Ég hef aldrei skilað hverju sé niður og svo er svona merkilegt. Pláss. Ég ekki spyrja mig að því. En allavega, Jón tók nú sæti sem biskup á Hólum, eða verðandi biskup á Hólum, þá tók hann sæti, og þetta er mjög mikilvægt, hann tók sæti í ríkisráði Noregs 1524 sem biskup á Hólum, því biskupar fengu sjálfkrafa embætti í þessu ríkisráði, á Ísland allavega, yeah. Og Jón studdi svo valdakröfur Friðriks fyrsta gegn fjendum sínum sem voru reyna komnum frá konungstóli og í staðinn fekk hann stuðning gegn sendimönnum Ögmundar sem voru komnir til Noregs undir forustu séra Jóns Einarssonar. Og kærum Ögmundar gegn Jóni var vísa frá af Ólafi Engilbertssyni, erkibiskupi, þar sem þær virtust framkomnar með nokkuru öfund og í mót kirkjunar lögum eins og þar var sagt. Jón var síðan vígður biskup í september 1524. Honum farnaðist vel við séra Jón Einarsson, keppinut sinn, og lét skipa hann prest í Odda. Og þetta skiptir máli vegna þess að seinna meir þegar deilur voru farnar að standa um embættistíð Jóns Arasonar á Hólum, skal segir, þá var sonur Friðriks fyrsta komin af völdum og hann þótti sína, lengst af þótti hann sína Jóni Arasinni alveg furðulega mildi miða við að svona hvað biskupar uppreisnarkjan. Og svo mildi hefur stundum verið rækinn til þess að á þessum örlaga fundi í ríkisráði Noregs 1524 þá studdi Jón sem sagt Friðrik, föður Kristjáns kóngs sem þá var komin til valda, þá studdi hann konungdóm Friðriks þannig að kóngurinn Kristján átti þá í raun og verið þessum biskup, óþekka biskup á Íslandi að nokkur leti konungstign föður síns að þakka. En næsta vetur dvaldist Jón í Danmörku og Þýskalandi en sigldi svo loks aftur til Íslands. Þar beið hans viðureign við Ögmund Pálsson, biskup í Skálholti. En eftir að Jón fór utan í vígsluför sína 1523 þá hafði Ögmundur sest upp á Hólum og þá lét hann Helgu vinna eiða því að hún vissi ekki hvar silfurstólsins væri niður komið en Jóni hafi tekist að fela silfrið.
Eftir að Jón kom heim sagði hann svo skiliði við Helgu eins og löggerður áð fyrir kaþólskan biskup. En Helga bjóð þá áfram á Hólum hjá Jóni til 1526. Þá gaf Jón henni jörðina Halland í Suður Þingeyjarsýslu í sín þjónustu laun eins og það var orðað. En hún gaf svo Hólastól jörðina gegn uppihaldi fyrir sig, þjónustu stúlku sína og eina kú. Ja, ennfremur var áskilið að hún mætti hafa hjá sér eitt sonar eða dótturbarn sitt en á sinn kostnað. Á móti skildi Helga sauma fyrir Hóladómkirkju sem næmi 10 aura virði á ári hverju meðan hún væri fær til. Hún virðist hafa virð meirum minn á Hólum eftir sem áður. Nú, Ögmundi gramdist greinilega fram í Jón sem treystist ekki í bíli til að skora hann á Hólm en það naut sá norðlenski greinilega nýstofnaðrar vináttur sinni við Friðrik Kong. Á alþingi 1525 treysti Jón völd sín með því að láta Jóhann Pedersen, hirðstjóra, skipa sig sýslumann í Hegranes sýslu, auk Vaðala sýslu, Ögmundur lét á undan síga í bíli. En svo tók hann að herðast aftur og brátt heilti undir algjört stríð biskupanna. 1527 komu biskuparnir fjölmennir til þings og segir sagan að Jón hafi haft rúmlega 1000 manns en Ögmundur 1500. Nei! Þær tölur vafalítið eitthvað yktar. En bardaga var afstýrt og var Jón þessar mundir talin hafa pálmann í höndunum þar sem bæði Teitur Þorleifsson og Einar Jónsson létu undan síga fyrir honum en þeir höfðu verið helstu andstæðingar hans í erðamálunum eftir Jón Sigurðsson, Jón Sigmundsson sem alltaf blönduðu undir niðri, Ögmundur hafði stutt þá með ráðum og dáð. Eftir kosturðu seinna af málum Teits Þorleifssonar en Einar Jónsson sem var einmitt sonur þessa Jón Sigmundssonar, hann var sigraður að fullu og þurfti Einar nú að býti í það súra epli að gerast próventukall Jóns biskups á Hólum. Í því fólst að Einar fekk kost og lossi á Hólum til æviloka en gaf í staðinn biskupstólunum allt sitt fé. Síðan tókust furðu fljótt sættir með biskupunum Jóni Arasinni og Ögmundi Pálssinni þegar þessi ásteytingarsteinn var úr sögunni og viðurkenndu þeir biskupsdæmi hvor annars og hvað skildu halda sitt andlegt bróðirni í guði eins og það var orðað. Jaha. Svo gerðu þeir að mestu upp sín mál, skiptust á jörðum og stóðu saman á samt öðrum fyrirmönnum landsins að samningi utanríkisverslun við þýska og enska kaupmenn. En aðild biskupanna að samningnum sýnir raunar hversu víðtæk veraldleg völd hinir síðustu kaþólsku biskupar höfðu. Þeir voru einfallega helstu höfðingja landsins á veraldlegu sviði jafnvel frekar en andlegu. Þá vígði Ögmundur til prest sem minnst að kosti 2 syni Jóns, þá Magnús og Björn. En studdi að vísu Þorleif Pálsson til lögmanns gegn Ara Jónssyni. Eru þetta ljómanum bara svo lögfræðingatal? Já, já. Þetta voru lögfræðingarnir. Þetta voru stjörnur lögfræðingarnir okkar eins og það myndi að vera nú til dags. Grænt að táa fingri og drá mann og annan. Já, já. 1529 skildi velja eftirmann Hrafns Brandssonar lögmanns, vestan og norðan. Jón biskup hélt stíft fram Ara sinni sínum en Ögmundur og vestan menn studdu fyrirnefndan Þorleif Pálsson. Málinu var skotið allaveg til Friðriks fyrsta konung sem valdi Ara en það var kjörbréf Þorleif sagt hafa komist seint og illa til Danmerkur og var Jóni biskupi kennt um. 1530 varð Ari Jónsson því lögmaður, þótt Ögmundur líkaði stór illa og hann varði jafnframt sýslumaður í Húnavasýslu. Hann hatast við sólinn. Já, já. 1531 stóð Ari fyrir dómum og alþingi sem festu vistarband vinnufólks í sessi og þrengdi hag lausamanna auk þessum kveðið var á verðlag.
En nú satt Jón Arason á friðarstóli skeið og kom sér vel fyrir og gerðist vellauður svo sem ráða má af skrá yfir eignir Hólastóls sem Sigurður sonur hans mun hafa unnið. Jón hótti hygla ættmennum sínum og vinum mjög og naut þar dyggilegar aðstoðar Ara lögmann sonar síns. Þeir feðgar létu ekki hlut sinn fyrir neinum. En aðurleiti virðist biskup hafa verið fremur mildur stjórnandi. Hirðstjóri var hann tíð eftir andlát Friðriks fyrsta 1533 en þá geisaði svonefnd greifastríð í Danmörku í eitt ár eða svo. Það lokum náði völdunum Kristján III, sonur Friðriks fyrsta en hann var ólíkt föður sínum orðinn lúterskur og átti það eftir hafa mikið að segja framtíð og framgang Jóns Arasonar. Að sinni voru þó önnur mál meira aðkallandi en trúarkrýtur, mál Teits Þorleifssonar voru enn á döfinu sinn, en Jón fekk síðir dóm Kristjáns III að hann skildi halda eignum þeim sem hann hafði haft af Teiti með ýmsum hætti. Ná, nú leið að hérna fram á fjórða áratug, 16. aldar, en þá var ekki farið að skipta verulega miklu máli að biskupetnir á Íslandi voru báðir ramlega kaþólskir en kóngurinn og flest allir helstu klerkar í Danmörku voru orðnir lúterskir. Lítið sinti Jón biskup uppgangi mótmælenda framan af, en það gætti áhrifa þeirra lítið eða ekki hér á landinum í hæstalagi meðal þeirra fáu menntaða manna sem fóru erlendis. 1539 vakti árás Diðriks af myndin á Viðeyjarklaustur að vonum hneykslan hans, en Diðrik þessi var umboðsmaður hirðstjóra, sem var helst í veraldlegi embættismaður kóngsins. Viðeyjar klaustur stóð á gömlum merg og starfaði af miklum blóma, en virðist hafa verið valið til að sýna kaþólskum íslendingum að þeir mættu fara að búast við því að nú er þið farið að hrófla við þeim. Á hvítasunnudag þetta ár 1539 mætti Diðrik og hertók klaustrið með mönnum sínum sem rændu og röfluðu misþyrmdu munkunum úr klaustrinu og rákuð á burt. Þá orti Jón Arason vísu þar sem segir meðal annars undarlegt er Ísland ef engin réttir þess stétt. Og það fór nú reyndar svo að árásarinnar var hefnt og Diðrik var drepin af mönnum í Skálholti. Þeir Jón biskup og Ari lögmaður stuttu síðan Ögmund Pálsson og Skálholtsmenn dyggilega í þeim málum sem risu eftir að Diðrik var drepin. En þá var Ögmundur orðin gamall, kraftur hans þorrin og hann sagði af sér biskupsembættinu nemaði nafninu til eftir að hafa sjálfur að því er bestir vitað valið sér að Gissur Einarsson sem eftir mann sinn. Ögmundur var líklega komin á áttræðisaldur, orðinn nálega blindur og heilsulítill og fluttist að Haukadal í biskupstungum og átti þar heima síðan. En nú var svo komið að Kristján III var búin að koma sér svo rækilega fyrir í Danmörku að hann ákvaða eða tíma í að koma á lútersku á Íslandi, ekki síður í Danmörku. Gissur Einarsson var reyndar meir en lítið hallur undir hinn nýja síð, hvort sem Ögmundur hefur gert sér grein fyrir því eður ei. En þegar Gissur var orðin biskup í Skálholti og ljóst var orðið að Kristján III hafði hug á að koma henni nýju kirkjuskipan á hér á landi, þá reytuðu Jón og Ari ásamt sýslumönnum og lögréttumönnum Norðanlands og Vestan, þar á meðal Daða Guðmundssyni í Snóksdal, sem var einn helsti höfðingin í Dalasýslu, þeir rituðu bréf til konungs 1540. Þar var mynd á að konungsvaldið hefði aldrei haft afskipti af kennimannlegu embætti nema með sérstöku leyfi páfa og kóngur var beðin að þröngva ekki nýjum átrúnaði upp á landsmenn. Í bréfinu stóðum meðal annars sem þeir skrifuðu páfa: Vilji yðar herradóms umboðsmenn setja upp á oss nokkurn þann átrúnað
að halda sem í móti er vorum skilningi, þá byggjum við auðmjúklega yðar konunglega majestæt að gefa oss orlof með vort lausafé að við megum hjálpa oss í þeim ríkjum sem Guð vísar hverjum, segir þar og enn fremur, vilji yðar herradómur láta oss halda rétt Noregs lög sem yðar og vorir forfeður hafa jafnan haldið síðan kristindómurinn eldist, þá viljum við gjarnan allir lifa og deyja undir yðar konunglegri vernd. Þannig eru þeir sem sagt að segja að ef það verið þröngvað upp á þá nýjum síð, þá getur farið svo að þeir vilji bara helst flytjast úr landi og til kaþólskara landa. Þó þeir byggjum að þeir fái að lifa og tegja í sínum síð, samkvæmt sínum lögum. Árið setna áréttuðu norðlenskir prestar að þeir væru fúsir til að styrkja umboðsmenn konungs í starfi sínu ef þeir haldi almúganum við rétt Noregs lög og Íslands. Og sömuleiðis gömul fríheit og fornar siðvenjur sem vorum kirkjum oss og almúganum ber að hafa undir kóngsdómsins valdi. Kóngur var hins vegar borubrattur og greip nú til óvæntra og harkalegra ráða til að sýna hver valdið hefði. Kristoffer Kvítfeld, sendi maður Danakóngs, hann tók nú Ögmund Pálsson í Ölfusi annan júni 1541. Ögmundur var færður út í skip og fluttur á... Hvað var hann að gera í Ölfusi? Hann var að heimsækja dóttur sína. Já, þú veist allt. Hún bjóð þar. Þú veist allt. Já, hann var færður í skip og fluttur áleiðis til Danmerkur og þótti það vera heilmikið nýðingsverk af dönum að flytja henn blinda gamla biskup nauðungan til skips. Þegar fréttist af handtöku Ögmundar biskups þá skrifaði Kristoffer Kvítfeld hirðstjóra hvaðast ekki geta komið til Alþingis þetta ár eins og aðstæður væru en lofaði að norlendingar tækju fullan þátt í þeirri fjársöfnun sem þá fór fram allt Ísland til að endurreisa Danmörku eftir greifastríðið. Hins vegar sagðist Jón engar breytingar geta gert á kristnihaldi nema með samþykki dómklerka samkundu í Noregi en þá samkundu hafði Kristján III reyndar leist upp svo það var tómmál að tala. Hann hafði líka leist upp ríkisráðið sem Jón átti sjálfur sæti í. Áhersla Jóns og Arasonur hans sem við sama tækifæri sagði af sér lögumannsembætti á norsk lög og norskan rétt eins og ég las hér áðan sýnir að Jón hefur litið á Ísland sem óaðskiljanlegan hluta Noregs. Væru þeir skilmálar haldnir sem forðum hefðu verið samið milli Íslendinga og Noregskonga. Biskup hefur á hinbóginn litið á Kristján III, bæði sem valdaræningja sem í raun hefði innlímað Noreg og sem sé Ísland í Danmörku á ólöglegan hátt úr því hann hefði ekki verið samþykktur af hinu norska ríkisráði og hefði ekki undirgengist þær skuldbindingar sem norskir kongar höfðu fram að þessu þurft að fallast á þegar þeir tóku við völdum. Nú erum við farin að tala alþjóðapólitík svo hérna samninga við erum að ekki Brussel eða hvað. Já, já. Ótrúlegt hann er. Og jafnframt sagði biskup að Kristján væri bersýnilega hættulegur hinn í réttu rúmversku trú. Þegar á einum stað í pappirum Jóns að tengsl Danmerkur og Íslands væri rofin, sækir þess að krúnan í Noregi hefur engan útvalinn kong yfir sig. Hann tók semst ekki mark á Kristjáni sem kongi við Íslandi þótt hann væri kongur í Danmörku. Já, já. Á hinbóin lét nú korugur aðili sverfa til stáls sinn. Danakongur hélt frið við Jón, kannski vegna þess að hann hafi hjálpað til við að koma föður Kristjáns kongs til valda og hann gerði ekkert til að koma á síðaskiptum í Hóla biskupsdæmi
enda var markmið hans fyrst og fremst að hnekkja veldi þjóðverja á hafinu við Ísland og fá yfirráð yfir helstu útróðrarstöðum landsins sem voru flestir í Skálholtsbiskupsstæði. Ég ætla að vera að segja, voru þeir fá ekki fyrir norðan að lifa? Miklu minna. En svo því? Ég bara, það hefur hagað svo til með vetrarvertíðin er meira fyrir sunnan en norðan þjóðverjar hafa verið. Þú veist þetta líka. Einnig samt í kongur við Hólabiskup að fá brennistein hjá honum úr þeim brennisteinsnámum norðanlands sem voru þá helstu auðlindir landsins. Hvar fyrir norðan voru brennisteinsnámur? Mývarsetti? Ég man það ekki bara satt segja. Nei, þetta þótti ægilega flott útflutinsvara því að þú þarf brennist inn í púður. Já. Það, í þá dag var hérna brennist þetta notaði gerð sprengjaefnis. Já, já. Já, allavega, 1541 þá skrifaði Ari Jónsson sem þá var orðinn fyrrverandi lögmaður bréf sem birt var almenningi þar sem hann sagðist gjarnan vilja hylla Kristján III. Konung en þó aðeins að við náum friði og íslenskum lögum. Þannig að semst var hann að tala íslensk lög en ekki norsk. En fremur, fyrir því að ég hef áður skrifað mínum heigbornasta herra. Akkur er ekkur aðtekla því? Það er eins og þeir séu bara búin, þeir eru búin að missa trú á að það sé eitthvað upp úr því að hafa verið tengslu við Noreg því Danakóngur er þá búin að sko undiróka norðmenn fyrsta. Er þetta ekki svona þess að lýsið sjálfstæði 24? Kannski ekki alveg en svona kannski fyrst skref, já. Nota tækifærið. Allavega, Ari skrifar áfram fyrir því að ég hef áður skrifað mínum heigbornasta herra konginum til og beðið hans náð að gefa mér orlof að vera ekki lengur lögmaður, þá hef ég þar nóg forföll og sakir minnar heimsku og svo þykist ég ekki með rétt íslensk lög haldin. Hann vil þess ekki vera lögmaður af því að það er ekki haldin rétt íslensk lög í landinu sem vist mér hann verið að gefa í skín þarna. Hann gaf í skín að kongur held ekki rétt íslensk lög og sagði þess vegna af sér lögmaðsæðum. Þegar þú skrifa svona grein, ertu þá, hvað ég að segja, involveraður í þessa pólitík allan? Ég skrifa bara fyrst og fremst með því markmið að gera þetta skiljanlegt. Þetta er oft mjög flókin mál. Þetta er mjög flókin mál. En ef mér tekst að gera atburðar á sinna skiljanlega þá dugar mér það. Já, er ekki það að þú sétt að velta að ruttbúra sér um bólti gallin? Nei, ég held að það sé full seint. Full seint? Ari sem sagt lýsti sig reiðubúin til að styðja umbróðsmenn konungs þá sem þrið og landsins lög halda, sagðan, en hann bar af sér róg íslenskra andstæðinga sinna sem væntanlega hafa gengið út á hann hafi notað lögmenns embættið til að auðgast óhóflega sem hann gerði alveg álaganlega. Árið setna, 1542, hefur Kristjánu kóngi þótt tíma bært að fara að huga að hinn þvermóðsku fulla biskupi sínum norður landi. Hann óskaði þá formlega eftir því að biskuparnir Jón Arason á Hólum og Gissur Einarsson í Skálholti kemur á sinn fund. En Jón afsakaði sig hvaðast orðin heilsuveill en hann var þá sextugt og hann sendi Sigurð son sinn í staðinn. Á samt Ísleifi Sigurðar sinni, tengdasinni sínum og séra Ólafi Hjalta sinni. Engar niðurstöður eru kunnar úr þeirri ferð en það er ábyggilega rangt sem Pétur Palladíus, biskup á Sjálandi, hélt fram að þeir þremenningar hefðu lofað fyrir hönd Jóns biskups að koma á hinum nýja stað í Hólabiskupsdæmi. Hvað þýð það?
biskupin í Sjálandi hélt ég fram að þeir hefðu lofað að, að hérna, koma á lútersku í Hólabiskupsdæmi, þessir þrír sendimenn Jóns Arasonar, en það er mjög málum blandi, vægast. Hins vegar virðast biskupanir Jón og Gissur hafa gert með sér samkomulag það á Íslandi að skipta sér ekki hvor af annars málum og það fór fremur vel á með þeim næstu árin. Uns ákafi Jóns í Bjarnarnesmálum fór að spilla sambandi þeirra. Bjarnarnesmál voru einn þátturinn í, í þeim eilífu erjum jarðir og peninga sem íslenskir höfðingjar áttu alltaf í og ég treysti mér ekki til að útskýra í neinum smáatriðum enda skipta þau smáatriði svo sem einhver máli. Hér dugar að taka fram að eftir að Ögmundur var horfin af biskupstóli í Skálholti þá fór Jón að seilast eftir Bjarnarnesi í Skaftafellssýslu og þá urðu miklar deilur en Ögmundur biskup hafði fengið þessar jarðir sem Jón ásældist nú og þótt Gissur Einarsson í Skálholti reyndi að finna friðsamlega lausn og Jón Arason lýsti því yfir af þessu tilefni að hann hefði sett og sambundið bróðurlegan kærleik með óbrigðilegum vinskap og treyði Gissur. Gissur fekk þó síðir sér að Jóni bróður sínum umboð Bjarnarnes eigna en 1545 kom úrskurður konung sem að Jón Arason og Hólum skildi halda þessum jörðum. Jón fór þá í Bjarnarnes með flokkmanna og sýndu þeir þar mikinn yfirgang og ofstopa. Oftir sér að Binni Jónssyni sýni biskups kentum þann hamagang sem þetta leit til hljópi Jón Arason. Hann var jafnan í för með föður sínum hinn seinni ár í baráttunni við Lúthers trúarmenn og hefur verið nefndur hinn illi andi biskups. Þar sem hann þótti ofstopafullur og yfirgangsamur og er talin hafa kvatt föður sinn til að sína hörku en það varð honum ekki til framdráttar þegar lengdar léð. Heyrðu, þetta er það að ganga alveg fram um mér, illi í hirðu. Hvað finnst þér með þetta alls? Þannig yfirgang allan og deilur og... Ég er náttúrulega stórnýrslaður maður. Bjarn var óvinsælastur af sonum biskupsins. Hann var fíldjarfur og fljótfær, kom sér víðast illa en Jón treyst honum hins vegar fram í rauðan dauða. Bjarn mun hafa hneykslið drykkjuskapar meira en góðu hófi gengdi. Af Bjarnanesförinni fyrri spruttu kærur og málafelli og fór Jón þá aðra ferði í Bjarnanes tveimur árum síðar. Þá lofaði hann fylgismönnum sínum fyrirfram hluta af herfangi sínu sem hann kallaði og þótti þessi ferð enn verri henni fyrri. Þeir biskupsmenn gerðu ýmis herfirki og misþyrmdu nokkrum sveitarmönnum. Að lokum lét Jón dæma Ara síni sínum jarðirnar 1550 en Ari fekk nú ekki lengi notið þeirra. Og meðan þessu fór fram lét Jón að mestu líka milli hluta þótt Kristján III færi að skipta sér á málefnum klustrana Norðanlands. Snemma árs 1548 þá andaðist Gissur Einarsson í Skálholti og Jón reið þá suður á samt fjölmenni og hugðist skipta sér af biskupskjöri syðra. Á undan sér sendi hann bréf þar sem hann vísaði til þess að hann hefði þegið legáttavald svo kallað frá Róm til að sjá öll mál páfans. Jón kvaðst vilja styrkja heilaga Skálholtskirkju með öll ráð og góðar tillögur en tók fram að hann vildi ekki fara með völd og lagaskikkan í Skálholti allra síst til frambúðar.
Mótmælendur treyst honum samt ekki og þeir höfðu safnað liði og reist virki í Skálholti þegar fréttist af komu hans. Þar voru komnir helstir þeir Daði í Snóksdal, Pétur Einarsson, bróðir hins sáluga Skálholtsbiskups og séra Jón Bjarnason ráðsmaður og þeir vörnuðu Jóni aðgangi að prestastefnunni þar sem mótmælenda prestar Guðsum Martin Einarsson til biskups en fylgismenn kaþólskunnar kusu sér að Sigvarð Halldórsson ábóta í Þykkvabæ. Hver var hlutföllin? Ég man það ekki. Lútersku biskuparnir voru tölvert mikið fleiri þegar þarna var komið sögu. Sér að Sigvarður valdi síðan Jón biskup umsjónarmann í Skálholti meðan hann færi utan til vígslu en Skálholtsmenn höfnuðu því og léti ekki á sig fá þótt Jón hótaði bannfæringu, varði Jón frá að hverfa eftir 5 daga umsátur. Bæði biskupsefnin sigldu síðan til að leita sér vígslu. Á alþingi sumarið réð Jón því sem hann vildi ráða og haustið reiðan vestur í Dali til að jafna Daða í Snóksdal fyrir að hafa sett sig upp á móti vilja sínum. Biskupsmenn fóru rænandi og rupplandi 3 bú Daða, Sauðafell, Snóksdal og Hvamm og léku til dæmis kirkjuna í Hvammi illa. En Daða náði þeir ekki og hann sinnti ekki kröfum biskups sem að koma fyrir rétt vegna ýmislegra brota. Daði var þá dæmdur í þungar sektir og síðan bannfærður í upphafi árs 1500 og síðan bannfærður, ég man ekki hvaða ár þetta var. Þetta leiti lét Jón reisa virki að Hólum en hann hefur jafnframt reynt að leita sér aðstoðar utanlands, hann skrifaði til dæmis Karli V, hinum kaþólska keisara þeirra Habsborgara í hinu heilaga rómverska ríki sem svo var kallað og baðast hjálpar. Sumir hafa talið að Jón hafi boðið keisaranum Ísland en líklegra er að hann hafi einfaldlega mælst til þess að Karl beitti áhrifum sínum við Kristján III sem var að vissuleiti undirsáti keisarans þar sem Kristján var jafnframt konungstign í Danmörku, hertogi í Holtsetarlandi sem var hérað í hinu heilaga rómverska ríki sem kallað var. Þá skrifaði Jón Páli Páa III og þótt bréfið sér glata þar hefur Jón meðal annars borið sig upp undan því að hann gæti ekki lengur komið rómarskatti eða svonundum péturspeningum í réttarhendur þar sem biskupinn í Niðurósi væri flúinn. Hvatti páfi hann í svari sínu til að halda biskupsdómi sínum í Guðs ótta hlýðinni og rækt við páfadóm og skildi hann sjálfur ráðstafa rómarskattinum til fátæklinga sem honum þætti verðir miskunnar. Sumarið 1549 kom Marteinn Einarsson til alþingis eftir að hafa verið vígður biskup í Skálholti og ógildi þá allar gjörður Jóns í biskupsdæmi sínu og léti jafnframt lesa upp bréf frá Kristjánu III þar sem hann réðst harkalega gegn Jóni, sagði hann fara með ofríki landið og þröngva kosti manna en þar mun líklega átt við Bjarnarnes ferðir og líst hann útlægan frá Íslandi. Auk andstöðu Jóns við hinna nýja kirkiskipan og konungsvald þá hefur konungi lítt líka hversu miklir dáleikar voru með biskupi og þýskum kaupmönnum sem Dani stóð þá í ströngu við að reyna að kveða í kútin á Íslandi. Kaupmenn fóru nú sínu fram víðast á landinu en virtu yfirráð Jóns í Hólabiskupsdæmi. Jón lét nú sverfa til stáls, hann sendi þá Ara og Björn vestur að Staðastað og Snæfellsnesi þar sem þeir handtóku Martin biskup og einn af hans helstu mönnum sér að Árna Arnórsson en Daði í Snóksdal komst naumlega undan á flótta og varðist þeim síðan á búi sínu. Marteinn og Árni voru fluttir að Hólum, sátu þar í haldi næsta vetur og höfðu fremur illa vist einhver Árni. En biskupi hendi gaman að raunum þeirra í brag sem hann orti. Þá var sagt að Helga fyrrum og líklega enn fylgi kona Jóns biskups hafi reynt að tala máli Marteins
og er til vitnis það að hún hefur reynt að hafa mildandi áhrif og skaplindi biskupsins sem gerðist nú sífellt róstusamari. Þó eru til öðruvísi sögur Helgu og hún á til dæmis að hafa látið Ara son sinn hafa kvenbúning og sagt sig hafa haldið eiga son en ekki dóttur þegar Ari hikaði við að fara Bjarnanes för með föður sínum. Sú sagar endar þjóðsagnakend. Í upphafi árs 1550 bannferði Jón sér að Gísla Jónsson í Selárdal einn helsta klerklandsins og síðar lúterskan biskup í Skálholti og lét dæma hann frá embætt og eignum. Í bréfi konungs til presta Hólabiskupsdæmis skömmu síðar mæltist Kristján III til þess að þeir kísu nýjan biskup og mælti með sér að Gísla. Leið skrifaði kongur þeim Pétri Einarsinni og Daða í Snóksdal fyrir sunnan og bað þá að leggja hirðstjóra Laurentius Múla lið við að handtaka Jón. Jafnframt reyndi Pétur Palladius Sjálandsbiskup að sannfæra Jón með bréfum að snúast til lútersku. Sama leiti hrakti biskup hinn milda sér Ólaf Hjaltason frá sér og flúði hann úr landi. Nú virtist Jón nær einráður í landinu og Daði í Snóksdal virðist hafa verið farin að íhuga hvernig hann gæti ná sáttum við kallinu. Á alþingi sumarið 1550 hafði Jón fjölmennt lið og flutti Martin biskup þangað með sér í böndum. Stóð enginn í mótunum og orti Jón sjálfur öllum þóttan elli djarfur Íslandi næsta þarfur og miklu megna. Á þinginu gekk Ari biskupssonur og fyrrum lögmaður fyrir Laurentius Múla hirðstjóra með gjöld þau sem konungi bar úr Hólabiskupsdæmi rak sjóðin á nasir honum og bað hann éta. Þá skrifuðu hann og séra Björn kongi og lístu sakir og heldur Múla og andstæðingum sín. Eftir þinghaldið fóru Jón og sinir hans í Skálholt og þegar sér Jón Bjarnason hugðist verja staðinn hóttuðu þeir að sækja að með Martin fremstan í flokki til að mæta skotum staðarmanna. Notaði hann sem sagt sem mannlegan skjöld. Martin sjálfur bað síðan Skálholtsmenn að gefast upp og var sér Jón Bjarnason eftir það neittur til að skýrast aftur til kaþólsku. Síðan stökti Jón biskup vígðu vatni á dómkirkjuna og barði síðan með lurk, stóðir hennar, hurðir og altari svo hún mætti skýrast af allri sörgan. Loks var lík Gissurar Einarssonar fyrir biskups grafið upp, beinunum stungi í poka og honum fleikt í mógröf og mjönd rótað yfir. Þetta hljóma meir og meir eins og múkásin sagði að ég sé alveg eins og er. Nei, þetta var hörð. Þú býtuð í öllum tenor á þeim. Já. Ertu ekki bara að gera gísa þessum með safna þessu svona saman? Nei, þetta var svona, þetta er bara sannfæðu lýsing á því sem þarna fór. Já, en það. Þú ert bara sættið við það. Ég sætti mig við að það er svo mjög skemmtilegt en þetta er þessi telum ég minnst þess að þegar þú stingum poka og nota fyrir mannlega skjöld og svona já, þú ert í raun að við sko við erum báðu komnir að prestum þú veist það eða getur ekki komið að presti Jú, já Mér svo gaman að ég kom með emiðistur eins og sjöta að gera lítuðu blessuðu pókaprestanum okkar. Nei, ég er bara að lýsa því sem Jón gerði sannanlega. Já, en þar með ertu svona hefja það á loft. Nei, þetta er bara nýst, það sem hann gerði. Þetta er bara nýstöng. Hvað heldur biskupurinn yfir Íslandi segi yfir þessu öll sem það? Já, ég held að verða að hamast við sér að Jóni frekar herra Jóni frekar en mér Ég vissi þetta alveg þræn magna hefur Já, það verður að segja að þessi sögu eins og hún er já, þessi verknaður var fullkomi Já, ég held að segja eftir að gefa skilum að ekki eru sögð svona Jó, þetta var gerðist Að þetta hafið alltaf verið fegrað og blessað Nei, og, nei, nei. Og,
Og Baptisera. Þú getur ekkert malda í móin fyrir Jón hérna. Hann virðist hafi verið komið nokkuð langt út fyrir allt velsæmi, en það hafi Gissur aldrei gert honum nokkuð skapaðan hlut og alltaf sýnt honum vinsemd frekar en hitt. En næst fóru þeir Jón í Viðeyjarklaustur og ráku hinna nýju dönsku húsbændur þar burt, eins og segir í vísu sem eignuður Jóni, víkur hans sér í Viðeyjarklaustur, víða trúi hann svamli hinn gamli. Danska var hann djarfur og hraustur, dreifði þeim á flæðar flaustur með brúki og bramli. Jón gerði síðan fleiri ráðstafanir til að endurreisa kaþólskuna í Skálholtsbiskupsdæmi og þeir Ari og Björn skrifuðu að undirlagi föðursins til konungs þar sem þeir báru sakir á andstæðinga sína og múla hirðstjóra en lístu leið yfir hollustu sinni við kong og krónprins. Þeir kváðust vonast til að þeim mætti auðnast að halda kristilegri trú eins og hún hefði ávallt verið predikuð á Íslandi og fóru þess á leit að konungur heimilaði öllum landslýð að kjósa sér biskup og hylla konungsinn. Jón ákvað síðan haustið að gera enn eina til raun til að beigja Daða í Snóksdal undir vald sitt en sumarið hefði hann sagt nú hef ég undir mér allt Ísland utan hálfan annan kotungssvon og hefur verið talið að þar hafa nátt við Pétur Einarsson og Daða. Þeir feðgar fóru að Sauðafelli með 100 manns og gerðu Daða orð að koma og standa fyrir máli sínu fyrir dómi. Daði kom og bauði sættir, Ari Jónsson vildi þykja en biskup ekki. Fleira er að hugsa en ákefð eina er mælt að Ari hafi sagt en Jón og séra Björn sonur hans réðu því að sættir tókust ekki. Daði hvarf þá brott en kom aftur nokkru setna með meira lið en biskup hafði. Þetta er nokkrar heitingar og kröfu Daða að þeir eru á brott af Sauðafelli og skýtu öllum sínum málum til alþingis sumarið eftir þá kom til bardaga og biskupsmenn fóru fljótlega halloka. Þeir reyndu að verjast í kirkjugarðinum en Jón leitaði hælis í kirkjunni með sonum sínum. Þar stóð hann fyrir altari skrýtur biskupsskrúða og hélt á helgu brauði í annari hendinni en Maríu líkneski í hinni. Síðir brutust menn Daða inn í kirkjuna og Jón var dregin út með valdi og sleiknar úr honum tvær tennur í þeim atgangi. Eftir handtökuna voru förunautar þeirra látnir lausir en feðgarnir þrýr voru fluttir að Snóksdal og hafðir þar í haldi í 3 vikur. Kristján skrifari sem svo var kallaður, danskur maður, fógeti og umboðsmaður hirðstjórans sótti þá feðga í Snóksdal eftir að dómur undir forsæti Orms lögmanns hafi kveðið á að þeir hafi verið réttilega fangaðir eftir kóngsins bréfi og að alþingis dómi. Kristjáni skrifara var falið að gæta þeirra þanga til alþingi næsta sumar kvæði upp úrskurð sinn í málum þeirra og skildu þeir feðgar fríð helgir þanga til nema konungur ákvæði annað. Þeir voru síðan fluttir í Skálholt í fylgd Kristján skrifara, Daða og Martins. Þeir þremenningar ákvæðu síðan að örugast væri að taka hólafeðga af lífi og þegar Jóni var tilkynnt svo niðurstaði er mælt að hann hafi orð. Að örugast væri? Já, þeir þorðu ekki að hafa það. Þeir voru svo hrættur að norðanmenn kemu og leistu það úr haldi. Já, já, svo það er betra strókar að taka um höfuðin. Öxin og jörðin geyma þá best eins og sagt er að Kristján skrifari hefði sagt. Já, já. En þegar Jóni var tilkynnt svo niðurstaða þeir eru högnir þá var mælt hann hafi ort, vonslega hefur oss veröldin blekt, vilt og tælt svo nógu frekt, ef ég skal dæmdur af danskri slekt og deyja svo fyrir kóngsins mekt. Mekt, já. Ýmsar sögur eru um aftökuna sem framfórsnefnaði mótni 7. november 1550.
Þegar hann var leittur til aftöku er sagt að Ari hefði sagt nauðugur gekk ég til þessa leiks en þó skal ég viljugur útganga og enn fremur sagðan vildi ég að kálfshjartað og sér að Sigurður bróður mínum væri komið í mig en mitt hjarta í hann aftur. En Sigurður hafði lítt hirt að fylgja föður sínum og bræðurum í þá slægi sem þeir tóku. Er þetta skráð? Já, já, þetta er þjóðsagn. Þetta hljóma svo þjóðsagn. Já, margt að þessu gerir það nú. Ari var sagður vinsæll og skörungur mikill, trygglindur, örlátur og höfðingi í skapi. En harðgeðja ef hann brá skapi, hraustmenn eða burðum og manna fýmastur. Við högstokkinn sagðan, skal nú hér staðar nema minn herra. Kristján skrifari svaraði já, en þá sagði svei þér þinn prakkari, aldrei kallaði ég þig minn herra, heldur talaði ég til míns drottins. Síðan baðan böðulinn að höggva hreinmannlega. Þegar séra Björn hörkudólið var svo leittur út er mælt að harðjaxlinn hafi línast mjög og kveinað æ og æ börnin mín bæði ung og mörg. Svo var hann þó höggvin og þurfti fjögur högg áður en hausinn fór af. Jón biskup mun hafa leið á bænum nóttina og gengi síðan í kirkju. Þegar hann gekk úr kornum vildi hann krjúpa fyrir Maríulíkneski í kirkjunni. En presturinn Sveinn sem þjónust að hafðan bað hann að leggja af þá villu og meldi síðan lífið eftir þetta líf herra. Þá ansaði Jón veit ég það svengi. Svo var hann leittur út þegar sínir hans hafði verið afhausaður og hermir ein sögn að honum hafði verið boðið líf en hann hafði viljað fylgja sonum sínum. Hann syngdi síðan yfir Daða í Snóksdal, blessaði alla viðstadda og lagðist á höggstokkin. Aftakan fór í handaskólum og eftir þriðja högg böðulsins er sagt að hann hafi mælt á latínu Herra í þínar hendur fel ég anda minn. Það séða Jón. Já, á endanum þurfti sjö högg til að losa höfuð Jóns Arasonar frá bóknum. Er það ekki þósa? Þetta voru ekki merkileg vopn þessar axir sko, þetta gæti alveg verið satt en þetta er náttúrulega þjómar, þjóðsögnuleg. Hryllilega misjafnuð hann aftaka. Já, böðlarnir voru yfirleitt. Já, það var náttúrulega búið. Vesalingar og... Já, og það var náttúrulega búið að taka höfuðið af sonum hans. Já. Og hérna, auksinn kannski eitthvað farin að bila. Já. Böðlinn örgla fullur.